Við erum velkomin í GameTV, það er spilatími hjá okkur félagur og núna því að Battlefield 5 var að koma út og við ætlum að aðeins að renna í gegn svona hvernig hann er og taka eitt leik online þar sem að ég er algjör meistari. Þú ætlar að stjórna þessu, þú ætlar að spila. Já, þú veist, ég leifi þér að kannski taka í pinnan líka. Okay. En heyrðu, þetta er þessi blasi við mannum Herma Detturinn. Þetta er Kven Hermaður, það er meira sjá coverinu. Og þeir eru að vinna mikið með Kven Hermenn í þessu leik og hvað það er nú vinnur okkar líka. Það en cool. Það eru svona nokkra breytingar með Battlefield 5 frá fyrirleikjum. Þannig að gáðu síðast Battlefield 1 sem var í fyrir heimstyrjöldri. Já, mjög flottur. Og nú kemur Battlefield 5 sem er rauninni gerist í seinni heimstyrjöldri og er komið bara aftur heim leikurinn því að það er byrjað þannig allt saman. Mér finnst þú alltaf að vera að segja að Battlefield sé að koma heim? Nei, ég hef aldrei sagt það. Ég er það sagt það líka sinn. Ég hef bara aldrei sagt það. En alltaf annað, það sem er að það er svona öðru sem við valmyndirna nú, getur farið í company, your Jó. Company, sem þú getur valið. Þú getur valið náttúrulega hérna, Allied Forces eða Axis Forces hérna. Og svo getur þú stillt hvern klassa fyrir sig núna. Í miklu meiri detail heldur við verið hægt áður. Okay. Ég er mikið support klassinn sjálfur sko. Og það er búin að spila hér og hérna getur náttúrulega breytt vopnum og þú getur hérna líka breytt svolítið útlitinu. Þannig að menn líta svona aðeins meira öðruvís útheldur en við verið. Hvað er þitt helsta hlutur sem support? Support? Ég er bara að henda þá. Bara vera, nei, ég er að henda. Ekki vera fyrir. Ég er með ammo boxes hérna sem ég ammo boxes. Ammo boxes. Þú getur stjórnað kalli í seinni heimstyrjöldum og þú verður að vera gæðin sem að gefur ammo. Já. Nei, ég er líka með vopn og ég er með Já, ég spurði þig hvað þú gerir og þú sagðir ég dreifi ammo boxes. Já, já, ég dreifi því og ást og öllu. Og svo getur þú customize, þú getur customize basically allt sem er miklu betra heldur en við verið áður. Okay. Armory er náttúrulega bara getur keypt eða safnað inn og við erum með 5100 svona in-game currency. En þetta kostar allt mikið meira, þannig að þarna er EA náttúrulega enn og aftur að taka einhvern pening á okkur. Getur þú keypt svona points? Já, fyrir, svo farið þið svo hérna, svo ertu með assignments líka. Já. Og þá getur þú fengið svona reward fyrir það, fyrir að klára ákveðin svona skilyrði. Okay. Og svo ertu með daily orders líka, þannig að þetta er alltaf eitthvað sem þú getur. Og þetta er þetta, mjög gaman að fylgja þessu, þá spila maður svolítið öðruvísi. Já. Því að þá er maður að reyna kannski að taka 10 kill með einhver skambissu sem tæki mörgulega 8 ár. Já, það eru fleiri leikir að koma svona daily hérna, mission í sínuleiki. Já, og mér er það gaman, þá breytir þú svolítið spila stílum sko. Já. Nú, svo bara ef við förum í play, það er náttúrulega multiplayer sem er náttúrulega hjarta Battlefield leikina og svo eru War Stories sem eru bara svona margar litlar svona sögur úr stríðinu. Svipað eins og bara Battlefield 1. Já, og það sem þið gera núna er að þið taka svolítið sögusvið sem eru minna þekkt úr seinni heimstyrjöldri. Okay. Þú getur til þess bara til Norex. Afríku og okkur fleiri svona hérna. Já, það er ekki normandi bara alltaf. Nei, það er ekki þessu. Þannig að þeir eru að fara aðeins og segja svona mannlega sögur bara þarna. Þetta er bara þetta er litlar stuttar sögur, allar þeir eru engu samhengi, þannig að þetta er allt svona, út og suður. En ágætt til að koma sér inn í leikinn og fá próf öll farartæki og byssur. Það voru mjög skemmtilega seinast. Já, og þetta er bara basically það sama. Nú, okay. Í multiplayer sem er hjarta, þá eru hérna þegar þessi mót komin inn sem eru hérna, hægra megin, og svo náttúrulega kemur svona Battle Royale mót örgli í janúar, febrúar eða eitthvað. Já, það er allan á leiðinni í leikinn, þeir eru búin að lofa því. Og það sem getur farið í núna er Conquest, sem er bara risastór svona Domination, bara með held í 5 eða 6 púnta, dreift mappið. Svo Grand Operations er hérna nýtt í þessu. Þá ferðu þið 3 daga í stríðinu og það er alveg svona eins og söguþráður smá inn í multiplayernum, en þetta getur tekið alveg upp undir klukkutíma meira að spila. Já. Og þetta er bara svona risastríð og 32 mot 32. Nú Team Deathmatch er náttúrulega bara basically eins og segir til breakthrough er svona að reyna að komast áfram bara ákveðin svæði, svona dettin. Eitt lið að verja og eitt lið að áfram. Já, eitthvað er Domination er bara það og svo getur Advanced Search, þá getur farið á hérna ýmsu bara servera. Okay. Og dotterinn. En við fyrir bara í Conquest, það er svona eitt af mínum svona uppáhalds, svona game modes. Já. 64 playerar, allum uppin og við skulum bara sjá hvort að okkur gangi ekki vel að detta bara hefði inn, sko. Og nokkuð gott. Eða nú að tryggja að vera vaknaður, það er mjög gott. Þannig við setjum vaknað, klukkan er alltaf farin að ganga 4. Nei, hún er farin að ganga kortir yfir 6, þetta er tekið upp. Og það er svona. Það er gott að vakna þá. Já, það er mjög gott að vakna. Sítiðis blundurinn er mjög mikilvægur. Þetta er einhver eini maður sem er með sko vekjaraklukku yfir allan daginn því að hann á að til að zone út og þetta er einu sem slær hann aftur inn og hérna og þetta er bara einhver sjúkleiki sem þetta ég kann engi leiki kann engi frekari skil á. Herðu, við erum að fara til Rotterdam. Okay. Það er nú hver hefur ekki farið til Rotterdam. Mikil hafnaborg og stuð í Rotterdam. Þú ert kannski meiri í Amsterdam. Ég er Amsterdam einu í lífinu alveg 100%. En það er í bakari í Amsterdam maður. Ég er meiri Rotterdam maður. Það? Já, það eru gamlar og skip og... Þú ert alltaf orðin ansi gamall og Amsterdam kannski ekki. Já, Rotterdam var heitt þegar ég var ungur. Amsterdam meira heitt. Fyrir, sem er fyrir hvað mörgum árum? Áratugum? Já, áratugum. Svo joinaði hérna skotum þetta skiljum. Okay.
Alltaf að byrja á því. Leikurinn er í gangi. Já, ég þarf að breyta hérna, það er svona yfir einhver innvörta hérna. Kontrólnum, ég er ekki að spila með innvörtið kontról. Ertu með það eða? Spilarðu þannig? Nei, alls ekki. Nei. Heru, sjáðu hérna. Nú, sko, það er komið eitt nýtt líka, ef maður er svona hérna, ef maður er medic, þá getur maður, hérna, nei, þó maður sé ekki medic, þá getur maður healað squad members. Já, skilur. Þannig að það var ekki hægt áður að bara meddingin segir geta. Þetta svona niður þessu. Já, ef ég er bara support þá geti ég hílað allavega squad members. Ok. Ég veit ekki, ég fer hérna í ringi og ég er mjög spenntur. Skemmtilegt talk hérna. Já. Þú þekkir oft þetta mjög vel, þannig að þú ættir. Þetta er bara minn heimabær. My hometown. Já, þú veist náttúrulega, já, ok, þannig að bara dó allir vinir. Já, en bítu. Er ég? Það þarf að bjarga þeim. Okay. Ég ætla nú að sýna líka hvernig virka. Hérna getur maður náttúrulega call for help ef eitthvað vil hjálpa manni. Er eitt mættur á þeim, ekki? Jú, þú hefur getað að láta hann rífa aðeins. Það gerir ekki. Og svo er komið nýtt og nú getur þú farið, sko, vali hérna squad member sem er á lífi og farið á milli og spóna bara svona beint. Þar þetta getur farið á mappi og velja. Nei, ok. En ég er gæmlega, ég er með þig, ég var nú ekki búin að tekka svo sem á því, en ég ætla að fara hérna. En ég get byggt upp svona, þetta er núna Fortnite effektin á dettin. Þetta er kannski komið mér á betri stað til að byggja. En það er þetta að byggja ekki. Þú fyrst ætlaðir að sýna mér hvernig þú revivar menn og þú dóst. Nú ætlaðir að sýna mér hvernig þú ætlaðir að byggja og þú já, dóst. Já, ég veit það. Hvað ætlaðir að sýna mér næst? Ég er að sýna þér hluti á átakasvæði. Og þá geta fara hlutnir ekkert alltaf eins og þeir. Af hverju gerir ekki bara þessi félagi í skotinu sem er bara búin að vera þarna? Það er því að það er hverju þetta? Kjafta þið. Já, þú kannast spóna á. Ok. Þarna já. Þetta gengur. Hvernig gengur? Alltaf aftur að reyna þetta. Já, ég þarf að byggja. Nei, ekki hér. Þetta bara eitt inn. Getið þið byggt hér eða? Nei, af hverju alltaf að byggja þarna? Af hverju, hæ, byggja þarna? Sjöðu, með hamar. Hvað ertu að byggja? Byggir. Hvað er ég að byggja? Stina, hvað er að byggja? Þú veist, það er gaur beint á móti, Ólafur! Já, ég veit það. Það var byggið þarna? Nei, hvað? Akkur, hvað er það handbringið eitthvað? Nei, það drepa hann. Hvað er það handbringið? Ok, aðeins við. Ég er að reyna að byggja í alvöru. Ég ætla að lefa þér að spila eitt smá. Ég þarf að byggja eitthvað sem þú út eftir. Ég er að drepa hann eitt, sko. Þú ert ekki búin að hitta eitt, sko. Nei, hitta eitt mann, eða? Nei, þú ert ekki búin að skjóta einn skoti sem lenti í andstæði. Ok, nú byggja. Ok. Nei, ég get ekki byggt hérna. Hvað er ég staddur? Ég er staddur í lokuð húsarsundi. Nei, sástu þetta? Þú, já, þú opnaðir girðinguna. Það er ekkert impressive eða? Nei. Akkur? Hvað ertu að gera? Get ég laða með menn með hamrinum? Nei. Vindu? Ég veit ekki hvað ég er að gera. Trúir því það? Nei, já, ég trúi því. Ok. Loksin segir eitthvað sem bara er sannleikurinn. Ok. Viltu að ég fara að drepa þeim? Já, eða byggja, eða gerðist eitthvað bara. Já, hérna getur byggt. Ok. Hérna er menn búinn að vera að byggja, sko, sjáðu. Þetta er alltaf eitthvað byggt. Svona, hérna, sérðu hvað þetta er? Er búið að byggja allt þetta? Já. Ok, ætlaðu að byggja þarna? Ætlaðu að resa vinni? Já. Sérðu? Þarna, já, vekja. Ó, Merrick! Mættar! Þetta er gott að eiga svona vini sem mig. Já, með hamarinn að lofti bara. Ég ætla bara að skjóta það, ég ætla að drepa hana. Ég fíla það. Ég er læknir með byssu. Hækka þér þarna. Hvað er? Vinstra mín. Vinstra mín? Nei, mér er til hæði. Nei, það var hann. Þú þarf að skýta hana. Hvað er hann? Mínir reyndir mér frá mig, ekki verið svona stressaður. Ok. Heyrðu, hann er annar dögur. Heyrðu ekki bara að redda honum með það? Svona læknisleikur. Hvað er ég að gera hérna? Og hverju, er ég læknir? Ertu bara, ætlarðu bara að safna stigum á því að byggja og lækna fólk? Já, það er kosturinn við... Já, það getur byggt. Já, það getur byggt. Það er kosturinn við, finnst mér, battlefield. Veistu hvað kosturinn er? Hvað er það að byggja? Það er ekki bara að fá stig fyrir að drepa. Hvað er að byggja? Spurðu aftur, hvað er þetta? Sérðu? Building. Bum. Ég er að fá stig fyrir þetta. Þetta er ekki bara gengur ekki alltaf út á að drepa, skilur. Sjáðu? Ég skil ekki... Jú, sjáðu? Hvernig þetta hjálpa þér? Jú, ég geti nú að vera bak við þetta. Já, af hverju viltu vera bak við þarna? Af því að ég... Það er gauður bak við þig. Hvað? Já, já.
Stríður, ég ætla ekki að hjálpa þér aftur. Hann er dauður alveg núna. Hvað ertu að gera? Þú ert ógeðslega óþolandi maður. Ef hann dreipa ekki út með það? Já, hvernig væri það? Þú ert ekki búin að gera einn punkt af skaða. Einn punkt af skaða? Einn punkt af skaða, þú heyrðu hvað ég sagði. Þannig? Nei. Þetta er mínum maður. Ó, enemy hit! Hvað þá gerir þessu? Þetta er svakarlegt að horfa að þér. Ég er náttúrulega ekki, þetta er sniper færi, sko. Þetta er ekki þaland, sko. Jó. Þetta er hlaupið í brúna. Ha, nei. Já, vel ég stingið mig bara til sunds. Ú, sjá það. Ha, kapandurinn. Ég er mjög spenntur að sjá. Nú verið þér finn. Kort, hvað? Við erum ekki að tala hvenar, heldur kort. Ég dref. Þú munir ná killi í þessum leik. Já, en á aftur, ég er ekki með headset. Og það skiptir ekki máli. Jú, skiptir headset ekki máli í multiplayer leika. Jú, það þurft ekki svona, ekki, just, þú veist alveg að geta að fá einu killi samt. Af hverju breytir ekki um klass? Þú varst að... Já, ég ætla að breyta um klass, maður. Þú varst að tala um að þú væri support. Ég ætla að breyta um klass. Já, fara að kasta ammo í fólk. Ég hætti að lækna fólk og henda mér í, sjáðu. Þú getur hérna... Þú getur að fara að kasta... Fengið stig fyrir að kasta ammo í fólk. Það var ræðislega. Já, maður getur gert það, sjáðu. Þú ættir að hafa með Þetta er, ég veit það, ég prófa að kasta hann í vinninn. Hvað voru þú að kasta, kannski kasta hann tilbaka? Heldur þú það? Já, menn þú veist ekki, hvernig hann var reynir. Salir! Hvað er að gera þetta? Er einhver gauður hérna þetta? Ég bara finn ekki neitt nema sem skýtum mig í bakið það. Stórleikur sko. Já. Akkur stendur alltaf út á miðið túni. Hvað á ég að gera? Kastaði frisbeedisk. Þetta? Búm! Svo skaut ég bara til að láta auðvitað. Og en... Þetta er frisbee. Þetta er frisbee. Get your frisbee. Get frisbee, sagði ég. Ok. Sko það eru, ég held að sé 200 stig farin af liðinu. Svens það eru 200 manns búin að deyja. Nei, það eru 600 tickets. Nei, það er ekki það... Nei, það líka... voru 400 eitthvað þegar við komum inn í leginn. Já. Og nú komum við 280. Ég er maður ekki byrjaður þá. Jú, en það var komið í 400. Og nú komum við 200. Sem því að það eru 200 manns búin að deyja. Það er þetta. Og þú ert ekki búin að skjóta, þú ert búin að gera 27 damage. Já. Það er fyrir utan vask. Þetta er rosalegt, heyrðu þig, nú er ég að fara inn. Going in for the kill. Þú verður að... Hvert fór hann? Getur þú að ná þessum punktum það? Núi, ná, takk hann. Takk hann. Ólafur, Ólafur, takk hann. Wow, ég er á þeim sátt þetta. Nú lærir þú nætt hvað. Það er ekki hægt maður. Your ass Hvað, þetta er rosalegu frasi, þú veit ekki? Já, ég veit ekki, veistu, jú, mjög aftur, ég hafa geggjað þér. Þetta var geggjað. Þetta var, ég skal orða þannig, já. Þetta er að harðast sem þú hefur sagt. Vó, ertu að tala það? Búm. Þú getur ekki bara sagt, eitthvað. Hvað comeback áttu núna, þú ert ekki comeback. Gamli. Getur ekki sagt eitthvað, ég var að því. Þú ert bara að segja einhver orð. Sjáðu þetta, á hverju fóra hana? Akkur, menur af hverju stóðin ekki bara kyrr? Já. Kastaði hans fyrir, nei þarna geisladiskarnir niður. Nei, wow. Það er vel gert. Sástu þetta? Kastaði frisbee. Boom! Þetta var náður með það. Frying hell! Nei, þetta fór aðra hæðina. Ó, þetta var hrikalega slæmt. Akkur kastaði ekki hérna frisbee niður? Hann borgaði ekki leið. Kastaði frisbee niður? Ég get það ekki. Jú, hvað, af hverju? Hvað? Akkur ætlir ekki að gera þetta? Hvað á ég að gera? Þeir voru, ég var að meina hinir mér, þeir voru að hlaupa það. Okay. Þetta er fyrir faratæki samt, sko. Getur ekki, hvernig maður ekki hlaupa þetta? Ég hlut ekki. Það er ekki að þér. Þú erum meðlega aftur að vona. Þegar maður á alltaf svona einn M-up, nei hérna. Health pack. Það er mjög cool. Nefnum að sé, sko, nei séu það, blóð á byssunni. Nú er ég ekki með neitt health, ég er með 23 health. Sástu þú, ég tók hann nánast niður. Já, það var nánast vel gert sér, en dreft hann bara. Ekki þetta. Nei, hvað gerði því? Hvað gerðist? Hann er bara að koma því. Þú ert svo lengi í öllu. Já, ég er svona aðeins að kanna þetta. Viltu prófa það? Ég tek eitt lífið upp og svo máttu að prófa. En við erum að vinna, sko. Mér lífið betur vitandi það, ég get ekki sýnt hvað ég velur í þessu, sko. Og ég er bara að hraunum þig.
Sérði, nú bara fór ég að squad member okay. og hvað er að gerast? Þetta er eitthvað sniper, sko, ég er ekki ekki eitthvað lest hérna. Já, þú varst að deyja þarna rétt á hann, sko. Ha? Þú varst að deyja þarna rétt á hann, sko. Gæði, koma nú fyrir lest. Er ok. Ég var að, ó, það er alltaf alveg eins. Sérðu, þetta er flott, sann. Þetta er mjög flott, sko. Woo. Parkour. Hvað er ég status? Sérðu, ég er í 30 af 36, það er mjög gott, sko. Ég er ekki neðstur. Ég bjóst við að þetta myndi vera verra hér, sko. Með tvö, já, með 2 kg 6 dagar, þetta geti verið verra. Þessu skútu þarna með? Ég bjóst alveg við 0-7, sko. Bæna. Bara nokkuð gott. Já, alltaf sníka þig. Eru hvert þig að fara? Fara að ressa þig hvernig? Það fara á E. Fyrum á E. Glætar og komist þangað. Þetta repin. Eru hvernig að fara í Þú voru að vera jákvæður. Þú voru að vera jákvæður. Þarna, látt að hafa. Þarna já, annar. Shit. Hvað er þú? Ó, sérðu þetta, svo stuð þetta. Já, þetta getur aðeinslega. Hvað ætlar að gera? Drept svona. Fó! Svo hvað það vel gert samt? Þetta var rosa vel gert þetta. Hent inn og maður, viltu prófa það? Ég skal prófa. Já. Heldurðu að ég muni drepa einhvern í því? Put your money where your mouth is. Nei, ég er ekki að gera það. Son. Hvað þarf að gera? Það er maðurinn í lestinni, annar hann að og drefta hann, drefta hann. Hvernig getur auðvitað það mikið sens? Af því ég fucking pro player. Nei, þú er ekkert sagt þetta. Ég finnst ekki mikið sens. Hvað meinaru? Þetta er bara alltof mikið, sko. Af hverju? Og ætlar að sensa þetta niður? Já, bara helming allavega. That makes sense. Yeah, that makes sense. Wow, þetta er allt annað. Wow. Drafið þið ekki? Jó, beint í hausinn, sko. Heitir þetta? Hvað, gerðu minkar úr sensið? Já, þetta var bara svona? Já, ég er alltaf að spila, ég er bara að spila þetta mjög lengi, sko. Þú, það sést ekki að þú veist bara að spila þetta mjög lengi. Sést að ég ræði ekkert við þetta? Já, það sést, það ræði ekkert við þetta. Það þarf að prófa að snæpa þetta? Nei, alltaf ég bara alls ekki gera. Ok, gera bara svo vild. Já, þetta er allt með 2-3 ára ekki hérna. Ég veit það, flottur, þetta er ekki flottur þessu leikur. Þannig geggjum. Það er svona, það er samt alveg glitch í honum, það er bæði svona ragdoll effects þegar menn eru að drepast. Þá getur þú séð þau í mjög skrýtnum stellingum. Það er sem? Það er smá kalli, en þeir vonandi strauðið þótt. Já, ó, hvað þarf að klappa honum með það? Drept hann! Ég drappa hann! Fucking armóttur! Assist counts as kill. Herðu, hættu, þú verður að vera jákvæð. Sko, þú ert að spila í mínu nafni, sko. Já, og það er bara allt í lagi. Já, þú veist, það er óþarf að vera að draga nafn mitt í genum skítinn, sko. Nafnið þitt er bara a turd. My goodness. Þú ert bara ugly turd. Ugly 64. Turd 64. Gerðu eitthvað, ég vil sjá þau drepa einn. Ég er búin að drepa tvo. Ok, haldi inn á optionstakkanum. Ég er búin að drepa tvo, sko. Þú ert ennþá í 30 sæti, sko. Ég er ekkert að fara herra, sko. Skaðinni skefur, þannig að þú varst að leggja. Hættist á botninum og ég er ekki að fara herra. Þetta er ekki staðarlega fórum að bora henni á hér, sko. Og þá er ég að tala með það. Það er einn, á brúni. Ég get ekkert hitt svona. Af hverju, ertu að þessu? Ekki, nei, íttu upp á patinum. Á hílarði. Ég er að reloada. Það er að vinna í því. Lífið er núna, skilur við. Edleifnir er hérna, Edleifnir. Ég er búinn að kasta þig. Grenade. Tryggur, lífið er núna. Hvað gerðu ég? Hættu að segja þetta um mig. Hættu að segja lífið er núna. Hvað meinar með því? Af því að þú ætlaði bara að help, helpa hann á eftir. Nei, ég er bara að njóta þess að vera henni í vatni. Tryggur er að lifa og njóta í ballfíld. Þetta er bara versta hella henni sögur. Wow! Hey, hvað er hvað þessi? Wow, vel gert. Takk maður. Anskotinn maður. Ó, squad spawnandi. Sjáðu. Þetta var sniper, annar hæð. Sko, þú var, hvað varst þú með mörg kill? Heyrðu, við erum að tapa svo 49, hvað erum við 2 kill? Varst þú með 2? Hvað er þú með 2? Í haldinni optionstakkanum, við erum núna með 5, hvað var ég með mörg? Varst þú með 3, eða? Hvað ertu búin að lækna marga? Það er, spyr enginn um það. Jep. Þetta er ekki healing field, sko. Ég held, þetta er mig. En þetta er ammo field. Ammo! Ammo, sir! Ammo for everyone! Þetta er bara Grey's Anatomy fyrir mér, sko. Grey's Anatomy. Hvernig er þetta Grey's Anatomy? Af því að ég er að lækna fólk. Það er það sem ég er að gera. Sprautar mitt vopn. Í þessum leik. This rinses my weapon. Já, veistu, þess var fíla eina leik, af því þetta er eitthvað allt annað en að bara drepa. Og getur líka verið að hjálpa fólki, sko. Og ekki gefa þeim, skotfæri. Sem er þín köllin í lífinu. Og leiðu lífgað á við og verið með allski svona stöf, sko.
það er bara gott að því köttin í lífinu að þú getur fyllt henni eftir með að lækna bótt. Ef það er að skjóta henni, ég veit það ekki. Ég veit ekki hvar ég er. Sérðu hvað þetta er samt blóður út í Hollandi. Hvað er í Hollandi, ég get sagt þetta. Hvernig gengur, íttu upp, íttu upp! Ég er að, viltu hætta öskra á mig? Ég var að því, það var gurur hliðin á mig. Lífið er núna, þú veist. Ég veist, ég hættu að segja. Það er alltaf svona frasi sem hún farið að heila nú. Ég er þá að fara með heila, sko. Það er bara, það skilur okkur. Það skilur okkur tvo að sér hann liggur á það. Rétt, hann liggur á það. Hann er dauður. Skjóta, nei. Jú, hann er dauður. Farðu þig hvernig? Beygið maður, hættu. Hvað, gerðu þig eitthvað? Nei, hann er að fjarlæða þig úr endaþarminum að mér. Fucking, hann var að skriðdreka, sko. Þú ert ekki að gera neitt nema bara að gæja lífi núna, lífi núna, Tryggvi. Sérðu veggfórið, sérðu veggfórið, sérðu þetta. Og sér ekki skilinn í veggfórinu eins og geggju og grafíku. Það er bara eins og þú sé bara heil veggfórið. Ég hata þig, ég hata, skriðdrekkið þarna. Já, af hverju íttu þá til að þetta er búið. Guðs til guðs lifandi lukkur. Hrest, hvað? Herðu, sjáðu. Eina sem að þú veist, það meikir ekki sens hvernig þú spyrir hann leik. Nei, þetta er ekki Feneyjar, þetta er Holland, Tryggvi. Ég veit hvað varst að hugsa. Hérna, best skot, við erum ekki því. Surprise, surprise. Erum ekki, við erum ekki þar, það er ekki, það voru óvinninir sem voru þar. Já, ok. En hérna getur maður að séð svona smá samantekt. Já, hýliðum einn. Hýliðum einn. Drópum sex. Og döttum minn, já, það er mjög gott. Svo getur maður svona heldur þetta bara áfram. Þannig eru komin einhver blóm og stuð. En ég meina, þetta er fínn leikur, ég er mikill ballvíð maður. Sko, Call of Duty, ég er alltaf drepin bara mjög oft og mjög skömmin tíma. Hann er alltaf miklu hraðari og minima möpp, en þannig er þetta alltaf með risamöpp. Þannig ég er að fíla þetta ágætlega. Þú getur falið í faratækjum og eitthvað svona ef að... Já, ég get falið mig í faratækjum og já, stundum getur bara setið í aftursættir og skriðdrekka og bara látið aðra sjá það. Já, við erum bara að sprauta fólk, henda þeim skotum, dreifa, gleði, já. Ást. Já, ég er meira þannig og maður getur slakað á, þetta er ekki ómikill hraði. Þannig að hérna, ef þið fílið það og svona vera hluti af stóri heild, eins og ég fíla, þá hérna, þá mæli ég um Battlefield 5, ég er allan að fíla mjög mikið. Hann er mjög flottur, sko. En þetta var semst Battlefield 5 komin út á hvað, PC, PlayStation 4 og Xbox One.